buenos días, el día de hoy vamos a realizar una auscultación cardíaca. Primero vamos a revisar los focos de auscultación. Vamos a empezar por el foco aórtico, el cual está en la segunda costilla. Respire normalmente, por favor. Ahora el foco pulmonar. El tercer espacio. Vamos con el tricuspidio. Y por último, el mitral. Ahora vamos a proceder a hacer algunas maniobras para la auscultación cardíaca. Vamos a empezar con la auscultación de Harvey, en la cual nuestro paciente va a estar sentado y vamos a pedirle que se incline un poco hacia adelante. Por favor, ayúdeme inclinándose hacia adelante. En este momento vamos a escuchar las válvulas semilunares, entonces vamos a escuchar el foco aórtico y el foco pulmonar. Vamos a realizar la maniobra de Pachón, en la cual nuestro paciente va a estar acostado en decúbito lateral izquierdo. Vamos a proceder a escuchar el foco mitral, ya que se van a intensificar los ruidos de la punta. Permítame, por favor. Vamos a proceder a realizar la maniobra de Asolay, la cual está destinada para pacientes ancianos y encamados. Podemos ver a nuestro paciente que se encuentra en decúbito supino. Vamos a pedirle que levante sus miembros superiores, por favor ayúdeme levantando, al igual que sus miembros inferiores. Esta maniobra va a aumentar los ruidos del corazón izquierdo, además del gasto cardíaco. Por último, vamos a realizar la maniobra de Rivero-Carvalho, en la cual nuestro paciente va a mantenerse sentado. Vamos a pedirle que realice una inspiración profunda. Por favor, respire profundamente. Esto va a intensificar el sonido del corazón derecho y va a aumentar el retorno venoso. Hemos terminado la auscultación cardíaca y le agradecemos mucho a nuestro paciente por su colaboración. Conmigo será hasta una próxima ocasión. Muchas gracias. Gracias, doctora.